bai tong thok lai ano Jesu a sai ma salo chung kai tor samani hai khalai no Jesu a chai phai kha sama bai tong thok lai ano Jesu a sai ma salo chung kai tor samani hai khalai no Jesu a chai phai kha sal kha bai ni diari rok bo khulum na phayo bono Mera merek nai Jesu na nubi kapang tong thogi klum kha Sal ka bani diari rok bo khulum na phayo bono Mera merek nai Jesu na nubi kapang tong thogi klum kha bai tong thok lai ano Jesu a sai ma salo chung kai tor samani hai khalai no Jesu a chai phai kha sama bai tong thok lai ano Jesu a sai ma salo chung kai tor samani hai khalai no Jesu a chai phai kha diari rok se khulum na phai khe sung bo khulum nai phai di Jesu na manai chini kapang bo serang gai phai kha tini diari rok se khulum na phai khe sung bo khulum nai phai di Jesu na manai chini kapang bo serang gai phai kha tini hoy hoya hoy bai tong thok lai ano Jesu a sai ma salo chung kai tor samani hai khalai no Jesu a chai phai kha sama bai tong thok lai ano Jesu a sai ma salo chung kai tor samani hai khalai no Jesu a chai phai kha hoy hoya Senang belai kita suki ya mereka. Kita mungkin orang beradis sesat.